Ntau tiag tiag. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, hnub no peb muab ntses noj na, kuv tso liaj na. Nplua tiag tiag, txoj kev ntim liaj os. Nkos tiag tiag. Nkos tiag tiag. No pais thob kwj liaj yuav tso dej tawm na, kom liaj thiaj nqhuab tau, thiaj pais txhom tau ntses na. Twb thob thob tom no ne. Thob ntsis liaj ces, thob ntsis liaj ces thob li no na, peb tuaj tso liaj ces peb tso li no xwb na. Thob ntawm tus ntswg no yom, ib qho no kom loj tsawv rau dej tawm thiaj li nqhuab tau kwj hws no. Lub thob no mus rau pem, tej nqhuab tau. Thob ntsis liaj. Thob ces ua li no na, koj tsum thob ib tug no rau pem. Koj tsis muab coj rau nram lub niag nrad os. Nram lub. Nyias thob nyias haib li haib xwb. Thob ces thob li no xwb na. Koj muab cov av hu hu rau ntawm ob sab li tias nws tsis muaj ntswg no na yom, yog ntswg nyob rau sab pem no ces koj tsum hu rau sab nrad. Koj rho li ob los yog peb tsob nplej es tawm muab hu rau sab nrad no ces koj mam li hu av kom nws ua ib yam ib tug kwj no rau puag tod na, rau dej pais na, liaj thiaj nqhuab tau na. No ces koj rho li ob peb tsob no tso. Rho li ob peb tsob no ces koj mam li hu. Muab rho tas pw rau sab nram no na, pw rau no. Lub no ces mam li hu, mam li muab nws hu kom zoo li tus kwj los tom no. Peb twb txhom tau npaum no tus ntses, tau coob kawg li. Tau coob kawg li. Saib, tau tej tug pom nais loj loj xwb na. Es muaj ob tug pas duv loj no yog na. Yog kawg yog. Ob tug pas duv no na. Ib tug kwv tw luv, ib tug kwv tw ntev na. Thaij na. Ib tug ces ib tug liab tas dhau, ib tug dawb. Tus ntses coob tas yog. No na, nyob hauv thiab. Kuv ntes hauv liaj na, tsov ciaj ciaj na. Cov no ces tej qhov dej nqhuab ces ntses cia tsis mus tau ces ntses cia pw pawg lug tej no xwb na. Ces peb nrhiav ntses ces peb nrhiav no na. Hav nplej no. Nyob hauv hav nplej xwb tsis paub xyov khiav rau qhov twg li yom. Pom kuv mam li thaij ntses rau nej saib na. Saib seb rau qhov twg tag lawm. Tus nrwb xwb na. Tau ntses ntau tiag tiag li na. Tab tom muab nws tais no muab cia. Tus nyob ze ces tuaj peb noj na. Qab tiag tiag, qab tiag tiag. Tau ntses ntau tiag tiag. Loj los loj thiab. Tseem laiv ib tug nyuam kheb. Pas nais li pas nais xwb na. Muab ci no na. Yog pas nais nkaus na, muab cov loj loj hauv los ci tag, tshuav cov no cov tsis loj hauv. Muab tib tug kuj tseem loj thiab. Ib co ci tam no. Peb tuaj coob tas na, tus loj tus me los tuaj tas tus. Txhom tsis tau tag, tshuav ob lub pas muaj muaj ne. Txhom tsis tau tas, tshuav ob lub pas muaj muaj na, tshuav ob lub ze liaj muaj muaj na. Yog ntses mas ntau tiag tiag. Ntses ntau tiag tiag. Ib khub, tus pas nais no loj tiag tiag, tshuav tus no. Loj tiag tiag. Ib pliag twg noj twg mam li. Tus nyob ze ces tuaj peb noj na. Rov qab tuaj txhom dua na, ze no mas yog ze uas muaj ntses tshaj plaws na. Txhua txhua xyoo txhom ces ze no loj tshaj plaws na. Peb txhom tau ob tug loj tiag tiag li. Laiv dua los. Coob tiag tiag. Nyob ze tom no mas puag. Saib nawb, txhom ntses lom zem tiag tiag. Ib xyoos muaj ib zaug na. Txhom tej no tuaj muab tej no tsis tau tas li. Nkauj Sua, kev li. Koj pais nyob tod txhom nyob qhov lawv fawb fawb nplej ntawd xwb. Nyob tib tug ntxeev ntxeev ntawm no xwb. Tus ntawm koj ne. Tsis loj li. Dhia tawm li os, coob kho. Khiav rov qab tas li os. Ntau tiag tiag. Peb noj mov, peb noj mov na. Ci tau ntses no, hau thiab ci tib si. Ntxim qab tiag tiag. Qab tshaj plaws li.